Ayŏng adei dlăng leh bê, bê Mi hră ƀơ̆ng rơ̆k ƀơ anei, anei bŏ tăm aguah anei. Ti wê lăn ñu hriê. Ƀu sĭt leh bê năk ưn kơ. Lăn leh ayŏng adei anôk. Anei ƀhư̆ ƀhư̆ mơh anôk. Ñu hriê tập trung kơ anei, anei bê ayŏng adei arah anôk. Peh kơ 50, 60 drei. Ruah ayŏng adei, drei ta čăp ƀơ̆ng bê anei. Bê phung Mi ti djiêu anăn ayŏng adei. Mi rông bê, rông ŭn, rông mnô̆, lu ti, khăp ti. Kâo rai ti sang dlông anei ayŏng adei. Hruê anei jing hruê êma, mgi hruê Đêga Dê. Kâo mbruê hriê ƀơ anei mơh mbruê mâo suaih ayŏng adei. Ƀơ̆ng bánh mì, bánh mì ñu kâo blei sui leh, kâo dơ̆ng ƀơi êdeh, mâo sa hruê kăm. Kâo ƀuh dôk siam mơh, kâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng kơ jăk ôh, kơ ƀơ̆ng ngưi ôh. Brăm mă thâo ñu lên men ayŏng adei. Leh kâo ƀơ̆ng kâo mnăm hĕ êa energy mơh sĭt leh ngă kơ kâo wơr kŏ biă ôh. Jih sa hruê wăt sa mlam anei aguah anei kâo dưi ƀiă ƀiă ayŏng adei. Mblŏh ayŏng adei jak nao čuh êmô anăn mâo dưi nao, lui čăn digơ̆ ih nao. Kâo mâo dưi ôh kyua čuh êmô ayŏng adei, mgi ngă hruê bi hdơr kơ hruê Đêga drei, bi hdơr kơ phung amiêt wa leh săn asei mlei, snăn ayŏng adei. Jing hruê yuôm. Digơ̆ djiê kyua bruă lăn čar, kyua klei krŭ kdơ̆ng. Leh leh bê anôk ƀĭt ƀhŭt ƀĭt ƀhăt. Mẹ, mẹ. Mẹ. Jing kai čiă bê leh kâo nao. Leh bê ƀhư̆ ƀhư̆ ayŏng adei. Anôk. Siam, siam. Bê mơai. Kiă bê ayŏng adei hŏ. Knô kiă bê kâo anei. Bê mơai. Bê Mi ti djiêu anei ayŏng adei. Anei ñu mâo bê amiêt mei lŏ tơpă drei. Nao hŏ ti ñu leh, jing găp hŏ ti ñu leh anei ñu. Ana mă mang ayŏng adei. Mi drei ñu rông hai, ñu rông ana, leh anei la ñu čiăng kđai anăn ñu lŏ thuê mă knô. Anăn kơ ñu suaih ñu pia ayŏng adei. Tơdah hdĭm knô leh ñu mâo suaih ôh kyua kơ ka ayŏng mâo mdei mem ôh anăn lŏ mâo tian dơ̆ng snăn. Ƀhư̆ ƀhư̆ yơh. Kahan Mi mâo kahan. Hơi. Anăn drei čăp ƀơ̆ng bê nưh ayŏng adei, knŏng mă sŏ phone ñu, iêu ñu, Mi anei mĭt leh ôh ayŏng adei. Čăp ƀơ̆ng êmô mâo, čăp ƀơ̆ng ŭn mâo, čăp ƀơ̆ng bê mâo, Mi mâo djăp mta. Jing ti ñu rông. Snăn ayŏng adei. Ƀhư̆, ƀhư̆, ƀhư̆. Ok, tăm anăn ayŏng adei, kâo hriê tŭm hĕ dah êdâo. Anăn knưl kdŏ mmuñ anei, ka ayŏng lah mơh ayŏng adei, ti dlông anăn ka ayŏng lah, ayŏng lah jing kâo mâo lŏ kƀah prăk kăk jing ayŏng adei lu anôk bi, anôk bi nao mơh. Lu anôk tĭng bi mbha mơh jing pô kâo prăk ayŏng adei guam mơh, ayŏng adei. Ƀiădah dah mâo ayŏng adei ñu, ñu thâo săng, ñu čiăng đru anăn jăk mơh, pô mă mơh jing čiăng akâo ti ñu, ti ñu pô, ti ñu blŭ lŏ mơh, đa ngă tơ anei ngă tơ dih. Snăn ayŏng adei, jing pô mčhŏng lă akâo ôh.